Siasa korwa eward ya Itibo ime y'ensemo y'ebunge ya North Mugirango ecounty ya Nyamira oyio boigo okorigia ekerogo ki'obo MCA omanyekere buna Eric Mireri nigo amochirie omo MCA orare gose orabisi omanyekere buna Lameck Square Enana ase ogotekerania amagenderero boikeranu. Mireri kagokwana ase chinsemo chia Enkinda nigo atebire ng'a chipara chia Itibo nigo chikoremwa rioka ekero gose nigo chikoremwa rioka ekero omonto asiririe obogima bwaye. Ogotachakigwa ase obokoreri bw'enyagitari ya egechini Ogotarosigwa gwe chiiro yaito naboigo bonyunyu amo ne chipara ao negati ya biria akomochia omwemsiye Square. Erieta riane nkorokwa Eric Miyogo Mireri Isaka korwa eward ya Itibo. Nintenene ekerogo kia oba MCA 2027 igo amagenderero twarietwe eira na omo MCA oro bono iga ntoranyarora naende ntaranyekerania kende gionsi keria atebetie abananchi ntorarora kende gionsi. Number one nyagetari ya egechini ensari yaagachirwe emiaka kumi na tano, nigo achiche agateba ng'a nkoerere abanyagetari ngocha bare, abanyagetari ntorabarora. Goika bono iga, abananchi ebaenderere koumia, kobogorigwa ne chigurubaro, korwa ase akorokwa boeri mpaka egechini igoro abwo ase edispensary eywo ere, nonye na echemist nkeyio kere ang'e kerakonye abanto baminto b'ewodi eye yaito gose b'egechichi gi'egechini. Echiro y'ewodi yaito ya Itibo, twarire tweira ntoranyarora, bonyunyu ntoranyarora, epaara ekorwa korwa Nyamwenchani, Nyantembe, Kiabonyaru ase eyunivasiti yachakire. Eira twariretwe ntoranyarora. Epaara ekorwa korwa Nyaramba. Togende engindo esukuru ase abana bakoenda esukuru eyio engindo, togende toetanie edispensary eyio togende mpaka ase akorokwa nursery, togende ase akorokwa riakong'a tochie kogokebaba inse. Epaara eyio nebwate obokong'u obonene sana nonye barabara nchiri goeteka nonye pikipiki nchiri goeta. Abanto baito babeire bagosira ase eward yaito ya Itibo nario omoemusi akorema chibara. Eturagita nere yachiche egechini, egachaka ekabeta obokombe obomo inse, ekairana, egaakwa chibicha ekairana, bono epara para eywo egekoba ng'a yarosigwe. Bono nare gosorora omoemusie Lameki ase agotoka bono iga buna ngokwana iga, chiira chiria ariete achiikeranie 2027 etaraika, ekiagera 2027 namang'ana amang'ao agochaka. Inche buna nteneine iga, nintenene ekerogo kia oboemusie korwa ase eward ya Itibo. Abanainchi nabwo banyanchire, bagonsorora botuko na mogaso. Nachire kobatebia, Gaki motagwancha, motige ng'ebange gochia motwe. Batebire, Yaya, aye noisaine, naende toroche nabo gotokonya, naende tobwate partiality. Buna ebichana nabisoroire ase omoyo bw'ogwancha ase bagotoka, baria babwatire ebibande, babwate chikadi. Abasubati mbaroo bono iga banywomirwe gocha chinse ita iga batabwati ebibande, gaki babwate mono. Nagamba nabobisa b'ebibande, bagateba babe amo, baende babwate chikadi abanto baminto babwate mono. Abanto baminto baria bang'anyete bare Nairobi, bare Mombasa, bare Kisumu, echi nachi chingaki, obogambi totaete tochenchi buna motagete.